Hello, ripengrang, rimchaksoa, changsatai da·alni video-ona dakeming, da·alde anga dragon ge·atna am·enga, dragon fruit-ni bagana. Diba, angade dragon-nisan, dragon fruit-nisan man·a, pangko ge·na am·enga, bitedi ong·ade ong·ja. Bi·sako ge·gen, charako. Uako mai dake ge·a. Ge·nade changade changja angade, mai dake ge·a, mai dake, maiko maiko on·na nanga, uakode angade ma·sija, idea dongja. Skatangsa ge·atna am·enga, pulrangko ge·a gita dakesa ge·atna am·enga. Mai dake ge·na nanga, mai dake jawaina nanga, iarangkode angade ma·sija, ma·siede video tariatjaenga, diba vlog-nasan angade ia video-kode tariatenga dakeming. Angni dragon ge·ako anga mai dake ge·a, iako mesokatgen da·o. Dakeming haida saoba saobarang senior ong·engnaba donga, iarangni gimin diba anga an·tangde ge·rongjaani gimin. Aro da·osa nikaba nika an·tangde, da·osa ge·e nichengnaba am·enga. Banoniko ra·baa, banoniko man·a ia gimikkon angade ma·sija. Nokona babani ra·bae donakosa da·o na·simangna ge·e mesokatna am·enga. Diba angade ma·side ge·atjaengane. Mai dake ge·na nanga, mai dake maiko maiko on·na nanga. Ia gimikkon ma·sija diba pulrangko ge·a gita dake skatangsa ge·e niatna am·enga, ukosa video tariatengade. Dakeming joljol angni dragon ge·ako anga da·o mesokatgen. Ia a·sal, matchoki a·sal. Matchokini a·sal mangmangko nigen, ia mangmangko. Mamungkoba on·jawa. Dakeming ia dragon. Ia dragon. Iako ge·gen. Panggittam, pangbrichim, pangsako abi ge·na am·engana. Abi ra·angna am·engana, ona donenga. Da·o iako ge·anggen joljol, pul pot-o ge·ataigen. A·orang ge·na biaprang pri ong·jani gimin pot-o ge·ataigen. Pul pot-o a·salko bra man·jok ia. Ia ge·gittam, ge·gittam dake ge·atna am·enga, panggittam dongani gimin. Panggittamko ge·gittam dake ge·atgen. Iano pul ge·a daken apsan daken ge·ataina am·engade, namgenma namjawama ma·sija. Plastic-ko akpake galatgen anga. A·mangan bang·ja tangisa tangaenga ia nibo ia. Ru·utpetengaha donade ge·ringja anga. A·mang mamungkoba on·jakon an·cheng mangmangkosa on·aia. Diba haida maiba maiba medicine-rang dongenggen. A·sal mamung dake dongja dongade. Angni maibako bachijokai. Mai dake ge·na nanga, mai dake ge·na nangja, ma·sijangade ge·chipchipataenga. Pul ge·a dake ge·atna am·enga. Tanggenma, tangjawama. Ka·atbo. Pangsa, panggittamkon mesokatgen, mai dake ge·a, mai dake ge·a. Ja·dil ong·katpilengaha. Iakode iano ge·atgen. Ge·rani mingna, donrani mingna, a·sal puato namachim. Joke de, ge·manjok. Nire, ia maiba ingaha, janalachi ja·dil skijakjaka. Ting·kale ge·atna nanggen ukode. Bu·su dongemina buenga. Be·eno nangachokode buaia. A·sal on·na nanggen. Aijok to·de. Ge·man aijok ia. Ge·gittam. Jak mitchijok. Jak siklangchi a·sal napjok. Da·ode, ia dal·ahao bite nangahao mesokataigenok. Matchotaijok ge·nade. Ge·manaiha iakode. Oijok. Ge·manaijok da·ode. Ia. Ia, ge·manjok. Matchotjok. Dakeming da·alni video-de iano bon·aignok. Maidake ge·na nanga, ge·na nangja. Ma·sija angade, ma·siade ge·chipchipataia skatang pulrangko noko maidake ge·a. Ia gita ge·ataia angade. Tanggenma tangjawama, tangade tangaigenko nang chanchianiko tanga tangaigen indiba haida. Biterangsa nanggenma nangjawama ukode agana man·ja. Ge·ade ge·aia na·a dakarangoba ge·ade ge·tokaiako nikade nikenga ge·akode. Indiba mai ong·gen ia bite nangahao, dal·ahao anga video tariataigen. Dakeming da·alni video-de iano bon·aignok. Nisoenggipa sakantikon video-ko bon·e nianina mairong pil·e mitela. Dakeming ge·gipin video-o niksotaigen. Bye bye.